ngenye italente eselula nebune kwamsinya. Ululu Dikana ubhubhe kubusuku bayizolo emva kwengulo emfutshane esibhedlela. UDikana ugqame ngo-2008 ngecwecwe lakhe elithi My Diary, My Thoughts. Uchazwa njengomnye wemvumi zeli nobethathelwa phansi. I remember her as this stunning chocolate color African princess and the songstress of soul. I think the sad thing about when these occurrences do happen in our country is that suddenly everyone's eyes started to open up and their ears started to listen more, and they start to talk about someone that should have been spoken about while they were still alive. Umculo wakhe beseqala ukufikelela kwiqongo eliphezulu. Ebematasatasa ke ethengisa icwecwe lakhe elitsha elithi I Came to Love. Kwaye kule nyanga iphelileyo uDikana ebetshayelela uJohn Legend kutyelelo lwakhe lwe-All of Me tour. Ibingekokuqala ke le mvumi ijamelana nokufa emehlweni. After the burial of her father, and they were in PE, and she suddenly, collapsed, and something wrong with her windpipe, which I'm told is probably more or less the same thing, not being able to breathe, and it was a touch and go situation. Usithole uthi uzalwa kunye nale mvumi uZonke zimongamele ezindaba. My wife, I rushed to see Zonke this morning, and when I heard that she also had been rushed to hospital, I was like, this is too much for her. Iziko loshicilelo iSony Music likhuphe isaziso lithunywa lusapho lwakwaDikana likwathuthuzela nabahlobo kunye nabalandeli bakhe. Eliziko lithi liyakubuya likhuphe isibhengezo xa amalungiselelo omngcwabo equkunjelwe. Ndinguzikhona Tshona eGauteng.